Prezidente Senadu Reinu Kamboja fila fali ona ba Kamboja, hafoin vizita Timor-Leste hodi hametin relasaun bilaterál entre rai rua. Prezidente Senadu Reinu Kamboja ho delegasaun sesta ne'e fila ona ba Kamboja hafoin vizita Timor-Leste durante loron rua, husi loron 7 to'o loron 9 fulan ne'e. Prezidente Senadu Reinu Kamboja durante iha Timor-Leste hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, no membru governu sira ne'ebé ko'alia kona-ba relasaun kooperasaun sira no apoiu Estadu Timor-Leste iha setór oioin, no mós adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN. Prezidente Hun Sen mós simu kondekorasaun Grande Kolar Orden Timor-Leste nian, hanesan kondekorasaun aas liu husi Estadu Timor-Leste ba rekoñesimentu kontribuisaun iha fortalesimentu relasaun bilaterál, liuliu ba apoiu kontínua durante prosesu adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN. Timor-Leste ho Kamboja estabelese relasaun diplomátika iha tinan 2002, inaugura ona ninia reprezentasaun diplomátika iha Phnom Penh no Dili. Iha tinan 2022, bainhira asume prezidénsia ASEAN nian, Kamboja hatuur an ho papél importante iha aprovasaun akordu ba prinsípiu sira kona-ba adezaun plenu Timor-Leste nian ba organizasaun rejionál ne'e. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.